Ngai meh jaku. Aku uhang Sibu au. Uhang ari Sibu empu endang original ari Sibu. Keni uhang Sibu bejaku, aku enda ga nemu enda baka ni enti orang Sibu bejaku. Baka aku tu meh bejaku pelaba ka aku nya. Aku enda ga nemu orang bukai baka ni bejaku, orang Sibu ditu empu baka ni bejaku deh. Tapi enti ku salah anang meda ngeris. Ok guys baru video tu start aku cuma ka madeh minta ampun ti nyema utai ke jako aku dalam video tu legi enda sama tauka salah nya cuma nitih pengalaman enggau nama utai didinga aku ngelama tu nyadi enti nyema salah anang nganu aku ok enjoy hehe sebedau nya anang guai dulu subscribe dulu ooh suka ati jika meda tanpa subscribe tampa pula legi hehe sorry gurau ja ayan. Au nyadi di dulu nama nyu aku belama jaku nyadi kami ari orang ari julau au nyadi ka meda kita uhh kami tu tadi aku tu ngai bejaku tai da suah bejaku aku malu ka bejaku kitu dia oh aku da suah bejaku kami orang ari julau nyadi. Nyo nama tu padah nama diri ari julau aja lepo nuan tu. Nyadi baka ni tauka baka ni gaya kitai tu orang ti uhh selalu ninga ke jaku pesan orang tuai tu tadi deh laban sida ke nembiak meh hari tu adai isi nemu ninga utai ku orang. Orang madah anang pansut anang pansut temaya baka tu tak majak sida pansut tak naka naka tak belik belik dadak dadak enggau leka mata sida tak. Tak pedih amai ati aku. Enda mayuh tepinta kitai tu tak anang ke dada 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 ka. Lama amat sida tu ka datai oh. Tarai tadi nganti lumpai datai. What? Sida apai Mikal lumpai datai datai ari tadi nganti sida. Nya pedih pah pai nganti ngelama. Hai lo Cleason. Sini dek ditu. Ai lama ali ja ku nganti ari tadi ku nganti ari ditu bah. Ai, anang dik ngena jalai belakang iya. Kena dik jalai depan tu. Iya jauh agi iya enti dik ngena jalai nyin. Yo, aku udah lapar dah tu nganti dik. Ari tadi bah. Okey okey, legi dek madah enti dek ka datai ditu. Oh, amai baka nya. Apa tau jadi baka nya. Ibuh lah dik baka nya. Haa okey okey. Legi dik contact ku baru. Aku enti udah nganti ditu legi dik jalai ba. Nganti ku ba jom dik. Enda nemu enda ga aku baka ni enti orang Kenyah jaku Iban tang tu keti utai ti utai dinga aku keni orang orang Kenyah selalu bejaku Iban laban aku empu aku orang Kayan ada anang anu aku kita orang Kenyah luar din au kitai Kayan Kenyah sigi enda jauh sama sama aku ari Kayan ari Belaga. Hello guys, uh, um, nama aku Presley. Uh, nanti kita kangau aku kita kangau je Pres. Uh, aku baru pulai dari uh, London. Bruh. Uh, nyuka satu minggu udah. Jadi uh, aku pun Iban aku sorry lalu aku dah dah itu nemu jaku Iban. So uh, I was not nantu nemu mai begini ke jaku Iban. Adai ti mit ke nyet pangka palu ti. Au. Madik aku ya tadi. Nya madik aku so very very bad. I'm sorry. Lawa endar nutai tu neh. Tak tekan tak nemu ngerekam kita bejaku. Pandai endar aku ngaga tu. Nyo. Ka tijak nya tau nitih deka aku. Tari tadi jaku tunda iya belama. Mak pama utai tu. Oi kia. Kita ke dek peda pemandai orang ngaga utai tu. Nyo. Tak baka cermin peda aku. Nama utai mirah tu? Utai mirah ni nama pengawa keni keni ngena utai mirah tu kia. Ji nekan utai mirah tu nama penyadi. Hei. Letih-letih saya pergi kerja sana. Dia orang bagi gaji itu macam saja. Apa dia orang ingat saya ini? Apa? Binatang? Dia orang bedau dia orang. Saya orang kerja deriba sana. Itu mau deriba itu jalan sana. Dia ingat jalan itu sibuk unturu. Sangat bagus kah? Itu sangat jai oh itu, dia punya jalai. Tidak bagus punya jalai. Dia orang mau merah sama saya. Oh. Panas tau. Hey, panas apa ya? Okay guys, so thank you ngagai kita ke udah meda video tu sampai habis. Narai jaku bukai, don't forget to like, share and subscribe. Minta ampun ti nyema jaku ku bisi salah, nyema kita bisi ngasai enda nyamai enggau jaku aku. Aku bejaku Iban nya tadi nitih experience aku, nitih pengalaman ti didinga aku, okay. So minta ampun ti nyema enda manah, ti nyema enda sama baka iya. Okay nyadi enti ke bedau di komen ku enti ke Iban narai disebut ku maksud iya aku enda nemu ke ni ke nunda kita ataupun kita ka ku ngaga part tu. Kita komen ba baruh daerah ni agi enggau bekeni agi chara. So see you guys in the next video. Bye bye.